KSA Inglong Pho Bokajan Regional Committee Arlo Arnam Langpi Vomulangso KSA Head Branch atum Paterpi Ponsi Lo Charlio Somar atum Penpen Sardoka Ingti Pathu Aklam along Pensilunijan Hitian Raki Rimrelo Lapen Raki Chochelo Puathepi NC Rally Padopo Pinpur me non malom kaphere miminai ke Raki kirim henlo lapen Raki kirim pen pinangan kanahok thepik do asi KSA pen kemanga pangke unan pen Raki kirim abang ington nang pola pen loka charli si chihung nang popusi along karbiang long ang kangan tami chirok to amai padupon bom pinyamai long aluhi sarpoman pen KSACC Mirjengkro KSACC External Affairs Chunbang Barnabas Kiling KSA Bokajan Regional Committee in charge David Phangcho KSA Bokajan Regional Committee Maiphu Lal Singh Engti Kanghon Johan Lekthela pen penangan KSA Klembatum Chitong Dunsi RD Dojot pen mai pijut ponlo Bokajan pen anantirang Karbiang Long Live